Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim innaka hamidum majid wa sallim tasliman katsiran katsira wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin adada khalqihi ta'ala wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi kama yuhibbu rabbuna wa yarda. Na'udzu biridhaka min sakhatik wa bi mu'afatika min uqubatik wa na'udzu bika minka la nuhsi thanan 'alaika anta kama asnaita 'ala nafsik. Allahumma inna nas'aluka taubata wa dawamaha wa na'udzu bika minal ma'siyati wa asbabiha wa dzakkirna bil khawfi minka qabla hujumi khataratiha wa hamilna 'ala najati minha min at-tafakkur fi tara'ikiha fa innahu la manja wa la malja minka illa ilaika ya rahman ya hayyu qayyum bi rahmatika nastaghis subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli walhamdulillahil alamin. Alhamdulillahil alamin. Awal renungan pagi halaman 63 surah Ali Imran ayat 102 yang dibaca imam dalam salat tadi, yang dibaca setiap kali mengawali khutbah Jumat. Setiap minggu ayatnya dibaca. Berarti ribuan kali sudah didengar ayat ini dibaca. Ayat 102 surah Ali Imran. Halaman 63. Ya ayyuhalladzina amanu. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Sadaqallahul azim. Allahumma ij'alna minal muttaqin. Seperti yang dikatakan sebelum ini, kalau baca Quran patutnya difahami ayat itu. Ini ribuan kali sudah didengar. Tengok khutbah Jumat, setiap khutbah ada ayat ini. Halaman pertama pembukaan khutbah Jumat, setiap Jumat. Ya allazina amanu, wahai mereka yang beriman. Mudah-mudahan kita tergolong di dalamnya. Saya lah itu ya Allah. Ahli keluargaku lah ya Allah. Kami adik-beradik lah ya Allah. Kami yang berjiran tetangga lah ya Allah. Kami rakyat dan penduduk lah ya Allah. Pemimpin kami lah itu ya Allah. Rakyat dan pemimpin lah itu ya Allah. Ya ayyuhalladzina amanu, wahai mereka yang beriman. Allah menyeru orang yang beriman. Dalam Quran banyak seruan kepada orang beriman. Ya ayyuhalladzina amanu, ya ayyuhalladzina amanu, ya ayyuhalladzina amanu. Kenapa orang beriman diseru? Karena Allah sayang sama orang beriman. Allah menghormati orang beriman. Yang mahal dalam kehidupan ini iman. Yang akan dibawa mati iman. Yang menjaga kehidupan orang ini iman. Kalau imannya kuat, agamanya kuat. Kalau imannya lemah, agamanya lemah. Kalau imannya rapuh, pegangannya rapuh. Kalau imannya luntur, hancur, agamanya luntur dan hancur. Ya ayyuhalladzina amanu, wahai mereka yang beriman, ittaqullah, takutlah kepada Allah. Bertakwalah kepada Allah. Takutilah Allah. Ittaqullah itu ada makna takwa. Takwa karena belajar ya. Tapi sudah menyerap dalam bahasa Melayu. Ada makna takut juga. Takutilah, awasilah,
Bertakwalah kepada Allah haqqa tuqatih, betul-betul takwa. Jangan main-main. Jangan main-main. Subhanallah. Nak bertakwa macam mana? Nah, tengok di awal alif lam mim. Tengok di awal alif lam mim. Sesudah Al-Fatihah, Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam mim. Dzalikal kitab la raiba fihi hudal lil muttaqin. Alif lam mim dzalikal kitab. Inilah kitabullah itu. Inilah dia. La raiba fihi, yakinilah dengan penuh. Jangan ada ragu. Hudal lil muttaqin, kitab panduan bagi orang ingin bertakwa, ahli takwa. Jadi nak bertakwa karena belajar Quran. Takwa-takwa saja tapi Quran tidak dipelajari, tidak dibaca, tidak ditadabbur, tidak diamalkan. Itu takwa di mulut saja. Apa kata orang Melayu? Itu menanam tebu di bibir saja namanya. Nak bertakwa macam mana? Zalikal kitab la raiba fihi hudal lil muttaqin. Inilah kitabullahnya. Inilah Al-Quran. La raiba fihi, yakinilah dengan penuh. Jangan ada ragu sikit pun. Macam mana nak yakin? Karena belajar. Karena belajar. Kalau untuk yakin dia belajar, maka cerita kemarin ya, cerita sahabat yang meninggal istrinya. Orang tengok dia tidak sedih. Encik tidak sedih istri meninggal. Untuk apa saya sedih? Di Ahlul Jannah katanya. Di mana encik tahu istri encik Ahlul Jannah? Pagi Quran, petang Quran, siang malam Quran. Lidah-lidah Al-Quran, hati-hati Al-Quran, minda-minda Al-Quran, pemikiran Al-Quran. Hudal lil muttaqin, panduan hidup bagi ahli takwa. Subhanallah. Ya ayyuhallazina amanu taqullah, wahai mereka yang beriman, takutlah kepada Allah, bertakwalah kepada Allah haqqa tuqatih, betul-betul takwa. Jangan main-main, jangan 50-50, jangan di Ramadan saja. Ramadan pegang Quran, itu pun ada yang tak pegang Quran Ramadan. La ilaha illallah. Ramadan bulan Al-Quran, ada yang tidak berinteraksi dengan Quran dalam bulan Ramadan. Subhanallah. Subhanallah. Ittaqullah, takutlah kepada Allah haqqa tuqatih, dengan sebenar-benar bertakwa. Karena belajar. Itu maka kita sedikit satu hari kita sorot ayat surah Fussilat 30, 31, 32 belum habis lagi. Kalau orang tu faham surah Fussilat tu, insya Allah dia akan jadi ahlu taqwa dia. Dia Quran ini sebenarnya senang saja. Kita fokus 1, 2, 3 ayat, fokus betul-betul belajar, selesai urusannya. Itu maka Imam Syafi'i mengatakan, fahamilah suratul Asr 3 ayat pendek. Kalau kamu faham tu cukuplah katanya. Itu hebatnya Al-Quran. Tidak mesti semuanya. Pilih surah-surah tertentu, pilih ayat tertentu. Maka dalam minggu-minggu terakhir ini kita sorot petikan khutbah Jumat pertama Ramadan yang menggesa umat Islam istiqamah. Kita ambillah surah Fussilat. Kalau faham surah Fussilat itu, insya Allah kalau dia istiqamah, dia akan bertakwa. Kalau dia bertakwa, dia akan istiqamah. Nah, ini perlu kita pelajari takwa. Kalau kita belajar betul-betul, dia kena pakai kertas, pakai papan tulis, pakai whiteboard. Kalau cakap saja untuk membuka jalan bolehlah. Tapi kalau untuk mendalami, kena belajar, kena duduk rapat, jangan jarang-jarang ya. Orang dulu duduk bertemu, walaupun sekarang tidak boleh bertemu, tapi kaedah menuntut. Tengok Jibril dengan Rasulullah, lututnya bertaut. Jibril kononnya
belakon belajar di hadapan sahabat. Gurunya Rasulullah, muridnya Jibril. Ataupun gurunya Jibril, muridnya Rasulullah. Dua-dua guru sebenarnya, dua-dua murid. Sahabat menyaksikan. Bila Jibril sudah pergi, itu tadi Jibril berlakon, nak mengajar kamu macam mana kamu belajar. Nah, ikut kaidah Jibril, duduk rapat di depan Rasulullah, lututnya bertemu, bertaut, tangan Jibril diletakkan di atas paha Rasulullah. Kalau kita lihat orang-orang yang serius belajar ya, tengok contohnya murid Buya Yahya, macam mana mereka dengan muridnya, macam mereka menghormati gurunya. Tengok di komuniti yang maju, para pencinta ilmu macam mana belajar, macam mana duduk. Haqqa tuqatih, betul-betul bertakwa kepada Allah ya. Wala tamutunna, kamu sebelum kamu mati, kamu pasti betul-betul muslim dulu. Betul-betul muslim, bukan muslim nama saja, bukan muslim IC saja, bukan muslim identity card saja, mesti benar-benar Islam. Itulah dia ya. Perhatikan besok Jumat, setiap awal khutbah ini akan dibacakan, khususnya di negara Brunei Darussalam. Negara-negara lain rata-ratanya baca juga. Perhatikan himbauan ini, jangan tidak diperhatikan. Kalau tidak diperhatikan, itu maknanya orang itu ada masalah pada dirinya. Orang beriman akan selalu mendengar yang terbaik, mengambil yang terbaik. Baik ya, kita teruskan dengan apa tuh surah Fussilat yang belum habis, belum masih terbengkalai, tentang jaminan Allah bagi orang yang meninggal, jaminan jannah. Jaminan jannah, Anda dijamin mendapat jannah sebelum menghembuskan nafas terakhir. Inilah dia. Kita catat di sini dalam 25 catatan. Ini pun sedikit. Ayat Quran kalau difikirkan, dibaca, difikir, direnung, ditadabur, akan ada pandangan-pandangan bernas. Tapi karena difikirkan, karena dibincang. Ini kalau tidak dibincang, tidak ada yang 25 poin ini. Kita sudah bincang sampai poin ke-19. Perlu ada jalinan tilawah dan sokongan doa. Macam tadi bila kita baca ayat surah Al-Imran tadi, ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Betul disokong dengan doa, ya Allah, jadikanlah kami orang yang bertakwa ya Allah. Jadikanlah kami orang yang Islam betul-betul Islamnya ya Allah, bukan Islam nama saja ya Allah. Islam yang mencintai Islam, Islam yang bangga dengan Islamnya. Itu kaedah ya. Imam Hasan Basri bila baca surah Fussilat ini, beliau berdoa, Allahumma anta rabbuna farzuqnal istiqamah. Kalau kita lihat kepada cara Rasul berinteraksi, lagi banyak. Tapi kebetulan yang sorotan kita surah Fussilat, maka kita kemukakanlah gagasan Imam Hasan Basri. Lihat nomor 20, menyemak kisah gemilang para salihin. Kita bila nak berinteraksi dengan kalamullah, kita kena baca cerita orang saleh, kita baca cerita Rasulullah. Sebelum ini sudah disebut ya, mudah-mudahan lekat di hati ya. Sebelum ini sudah disebut berdasarkan hadis sahih Bukhari Muslim, surah terakhir turun surah Al-Fatah. Ayo kita baca.
Iza jaa nasrullahi wal fath. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Iza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir innahu kana tawwaba. Shadaqallahul azim. Inilah surah terakhir penutup surah yang turun secara lengkap. Menurut riwayatnya sesudah ini usia baginda tinggal 2 bulan lagi. Sittina yauman kata di sini. Innahu lakama taqul fa'asha ba'da sittina yauman kata Imam Qurtubi. Setelah turunnya surah ini usia baginda tinggal 2 bulan lagi, 60 hari. Jadi waktu turunnya surah ini macam mana sikap baginda Rasulullah SAW? Baginda menjawabnya dengan doa, rukuk dan sujud. Baginda mengubah bacaan rukuk dan sujud setelah turunnya surah ini sampai meninggal. Kemarin kita dah sebut waktu turunnya permulaan surah Al-Mu'minun, qad aflahal mu'minuna alladzina hum fi salatihim khashi'un sampai 11 ayat. Waktu turunnya surah ini baginda spontan angkat tangan, Allahumma zidna wa la tanqusna wa akrimna wa la tuhinna wa atina wa la tahrimna wa athirna wa la tu'sir alaina wa ardina warda anna. Wahyu turun disambut dengan doa. Ini wahyu turun disambut dengan doa rukuk dan sujud. Setelah turunnya suratul An-Nasr, baginda mengubah bacaan rukuk dan sujud, subhanakallahumma rabbana bihamdika allahumma ufirli. Kata Aisyah, katanya kana Rasulullah SAW yuksiru ayakul fi ruku'i wa sujudih. Menurut Aisyah, baginda membaca doa tersebut yang dibacakan sekejap ini banyak-banyak, sangat banyak dibacanya. Subhanakallahumma rabbana bihamdika allahumma ufirli, subhanakallahumma rabbana bihamdika allahumma ufirli, subhanakallahumma rabbana bihamdika allahumma ufirli. Itu baru 3 kali. Ini cara Rasul dalam hadis Bukhari Muslim. Artinya kita kena belajar pada sejarah orang saleh macam mana mereka berinteraksi dengan kalamullah, selain memikirkannya, merenungkannya, mengamalkannya, berdoa waktu membacanya, menyikapinya dengan doa. Patutnya kita ya, bagi yang ingin mencontohi baginda Rasulullah SAW, patutnya contohilah subhanakallahumma rabbana bihamdika allahumma ufirli, subhanakallahumma rabbana bihamdika allahumma ufirli. Dalam ayat suratul Nasr ini ada 3 perintah, ada 3 arahan. Fasabbih 1, bihamdi rabbika 2, wastaghfirhu 3. Ada 3 perintah, maka digabung oleh baginda dalam doa rukuk dan sujud. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdika, subhanakallahumma rabbana tasbih, wa bihamdika tasbih, tahmid maksudnya. Subhanakallahumma rabbana tasbih, wa bihamdika tahmid, Allahumma ighfirli istighfar. Subhanakallahumma rabbana bihamdika allahumma ighfirli, subhanakallahumma rabbana bihamdika allahumma ighfirli. Artinya apa? Di penghujung hayat baginda mengubah bacaan rukuk dan sujud, fokus kepada tasbih, tahmid, istighfar. Subhanallah. Banyak lagi doa lain ya. Banyak lagi doa lain yang diajar oleh baginda Rasulullah SAW dalam sujud khususnya. Banyak lagi. Jadi kita kena belajarlah dan kalau mampu amalkanlah ya cara Rasulullah SAW dan cara orang saleh, terutama tadi Imam Hasan Basri dalam kaitannya dengan ayat surah Fussilat. Baik, mengakhiri tazkirah ringkas pagi ini, kita baca lagi hadis yang di bawah ya. Jangan lupa kertasnya ya. Hadis Sahih Bukhari katanya di sini apa? Iza wudi'atil janazatu fahtamalaha ar-rijal ala anaqihim fa in kanat salihah qalat qaddimuni.
bila orang tu sudah mati, sudah dimandikan, sudah dikafan, sudah disalat, sekarang mau diantar ke kubur, sudah diusung, dah diangkat, mayat tu bercakap katanya. Kalau mayatnya orang yang saleh, qaddimuni. Dia mau cepat masuk kubur. Qaddimuni. Cepatlah antar saya, cepatlah bawa saya. Dia tidak senang lagi duduk di rumah tu. Karena dia sudah tahu habuannya jannah. Dia sudah tahu kuburnya taman jannah, taman surga, raudhah min riyadil jannah. Karena dalam surah Fussilat dikatakan, Tuhan jangan takut ya, jangan risau, jannah sudah di tangan, jannah sudah jadi milik Anda. Jadi ada kaitannya dengan hadis sahih ini, mau cepat diantar ke kubur. Kalau orang saleh ya, kalau dia bertakwa, dia akan jadi orang saleh. Kalau dia istiqamah, dia akan jadi orang saleh. Wa in kanat ghaira salihah, kalau bukan jenazah yang saleh, banyak masalah hidupnya. Qalat, dia menangis, dia meratap, dia meraung, dia melulung. Qalat li ahliha, dia bercakap dengan keluarganya, ya wailaha, aduh sialannya, aduh sedihnya, aduh malangnya, malanglah nasibku ini, sedihnya aku ini. Aina yazhabuna biha, kamu mau antar saya kemana ya? Kamu mau taruh saya kemana? Takut nak masuk kubur. Nah, dalam ayat tadi, dalam ayat surah Ali Imran, ittaqullaha haqqa tuqatih katanya, wala tamutunna illa wa antum muslimun. Bertakwalah kepada Allah dengan benar-benar takwa. Pastikan kamu sebelum mati Islam kamu itu betul. Betulkan dulu Islam sebelum mati. Ini disebut di sini orang yang banyak kelemahannya, banyak masalahnya dengan Allah, takut nak diantar ke kubur, menyesal. Kalau dalam surah Al-Mu'minun kemarin ataupun dalam poin 22 nanti ya, orang itu minta disambung nyawanya. Ya Allah jangan dulu cabut ruhku ya Allah, dalam surah Mu'minun ayat 99 dan 100 yang selalu dibincang juga. Orang yang cuai, orang yang lengah, orang yang lalai, orang yang hanyut dalam keduniaan yang menipu, bila nak meninggal, ya Allah janganlah dulu ya Allah, tolonglah, irji'uni, tangguhlah kematianku dulu. Sama dengan ini, nak diantar ke kubur, sialan lah ini, kemanalah kamu akan mengantar saya ini, kemana saya akan diantar? Aina yazhabuna biha, orang itu menangis, meratap, berteriak, yasma'u sautaha kullu syai', semua makhluk mendengar teriakannya, didengar oleh makhluk semuanya, illal insan, manusia tidak dikasih peluang mendengar tangisan orang yang mau diantar ke kubur. Kenapa? Walau sami'al insan la sa'ik, kalau didengar oleh manusia pingsan melihat orang tuh, pingsan. La ilaha illallah. Mudah-mudahan Allah menjaga kita ya. Jadi kita masih bersama poin 20. Yang akan datang poin 21 ada sampai 5 lagi ya. 5 poin lagi mudah-mudahan kita lanjutkan. Kalau ada kesempatan, kalau usia kita masih panjang, kita tidak tahu ya besok masih hidup atau tidak, malam ini masih hidup atau tidak. Orang beriman harus perlu menjangkakan kematian tiba, boleh datang bila-bila masa saja. Orang yang beriman, yang betul-betul beriman, dia siap untuk mati. Katanya dalam hadis, kalau kamu berada di pagi hari, jangan sangka usiamu sampai sore, siap-siap sajalah. Kalau kamu berada di petang hari, di sore hari, jangan sangka kamu masih hidup sampai besok, siap-siap sajalah. Itu maksudnya. Siap-siap saja. Yang jelasnya kita selalu mendekati Allah, selalu minta ampun kepada Allah, selalu minta kerahmatannya, kemaafannya, belayan kasih sayangnya. Amin rabbal alamin. Allahumma zidna wa la tanqusna wa akrimna wa la tuhinna wa a'tina wa la tahrimna wa athirna wa la tu'sir alaina
وأرضنا وارض عنا واحفظ سلطاننا يا مجيب السائلين اللهم احفظ سلطاننا يا مجيب السائلين اللهم احفظ سلطاننا يا أكرم الأكرمين احفظنا والمسلمين من كل سوء احفظ المعلمين المتعلمين اللهم اغفر وارحم المعلمين المتعلمين المنتسبين إليهم والداعين لهم بخير يا مجيب السائلين فالله خير حافظا وهو الرحمن الرحيم اكتب لنا كل الخير وهيئ لنا كل الخير ووفقنا لكل خير بيدك الخير إنك على كل شيء قدير إنك نعم المولى ونعم النصير وبالإجابة جدير يا حي يا قيوم يا مجيب السائلين ارحمنا برحمتك الواسعة اللهم ارحمنا برحمتك الواسعة وسعت كل شيء رحمة وعلما فاغفر للذين تابوا واتبعوا السبيل وقهم عذاب الجحيم ربنا وادخلهم جنات عدن التي وعدتهم ربنا وادخلهم جنات عدن التي وعدتهم ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذريتهم إنك أنت العزيز الحكيم وقهم السيئات وقهم السيئات وقهم السيئات ومن تك السيئة يومئذ فقد رحمته وذلك هو الفوز العظيم وارحمنا وارحم أمواته وأموات المسلمين اللهم ارحم أمواتنا وأموات المسلمين اللهم ارحم أمواتنا وأموات المسلمين واشف مرضانا ومرضى المسلمين وارحمنا إذا ما صرنا من أهل القبور اللهم ارحمنا إذا ما صرنا من أهل القبور اللهم ارحمنا إذا ما أصبحنا من أهل القبور واجعل قبرنا وإياهم روضة من رياض الجنة اللهم اجعل قبرنا روضة من رياض الجنة اللهم اجعل قبرنا روضة من رياض الجنة وادخلنا الفردوس الأعلى مع الأبرار اللهم ادخلنا الفردوس الأعلى مع الأبرار اللهم هيئ لنا الفردوس الأعلى مع الأبرار مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك الرفيق يا مجيب السائلين اللهم أنت ربنا فارزقنا الاستقامة اللهم أنت ربنا فارزقنا الاستقامة اللهم أنت ربنا فارزقنا الاستقامة سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين جزاكم الله خيرا بارك الله فيكم إني أحبكم في الله وأستودعكم الله والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته